Asosiasaun Informasaun Teknolojia Progresiva Timor-Leste halo promosaun no promove advokasia peskiza direitu dijitál ho internet livre iha Timor-Leste. Asosiasaun Informasaun Teknolojia Progresiva Timor-Leste, kinta ne'e, realiza semináriu ho tema Intersesaun Direitu Dijitál Timor-Leste, atu dezenvolve no implementa polítika no lejizlasaun ida efikás hodi proteje no promove direitu dijitál sidadaun nian. Asosiasaun Informasaun Teknolojia Progresiva Timor-Leste hanesan organizasaun sosiedade sivíl ne'ebé hala'o peskiza hodi hasa'e kapasidade no advokasia kona-ba direitu dijitál, liberdade internet, teknolojia nakloke no neutru iha Timor-Leste. Semináriu ne'e, semináriu ne'ebé ba dala haat nian husi ITPTL. Durante ne'e ami halo treinamentu ba asuntu direitu dijitál ho liberdade internet iha Timor. Kobre tema sira husi dezenvolvimentu infraestrutura ICT iha Timor, ko'alia kona-ba implikasaun sosiál media iha Timor, ko'alia kona-ba ekonomia dijitál iha Timor, por ezemplu, hanesan ekonomia dijitál ne'e, ita hatene. I depois, agora daudaun haree kona-ba tema interseksionalidade ba direitu dijitál. Ida-ne'e signifika ami hakarak liga asuntu internet, teknolojia ho direitu dijitál ne'e ho isu sosiál sira seluk, hanesan isu empoderamentu feto. Feto sira hasoru diskriminasaun secara online sira-ne'e. I ne'e agora ne'e iha panel rua. Panel dadeer mak ko'alia kona-ba teknolojia, demokrasia ho dezenvolvimentu. Oinsá mak teknolojia liga ba demokrasia ho dezenvolvimentu iha Timor. Ka demokrasia, teknolojia mós dala ruma bele fasilita la'ós dezenvolvimentu i demokrasia ne'ebé mak hakiduk. Nia rai barak hatudu. Por ezemplu, buat sira hanesan surveilénsia, kontrolu sosiál media, buat sira hotu ne'e implika ba iha liberdade de espresaun, liberdade de imprensa i buat sosiál. Estudante UNTL Felícia de Souza ne'ebé partisipa iha semináriu ne'e hateten, semináriu ne'e importante tebes hodi hasa'e koñesimentu sosiedade nian kona-ba direitu dijitál. Ida-ne'e relasiona tebes ba iha teknolojia, kona-ba IT nian. No semináriu ida-ne'e mós relasiona duni, ami sente bainhira ami tuir ida-ne'e sai benefísiu di'ak. Tanba bele loke ami-nia hanoin, no ami bele aprende di'ak liután kona-ba IT ne'e oinsá. Benefísiu sosiál media ne'e iha duni. Maibé depende ba ita ida-idak ne'ebé mak utiliza. Ida-ne'e foin primeira vez ha'u tuir kona-ba direitu kona-ba teknolojia nian. Ne'e tema ne'ebé mak úniku tebes ba ha'u. I obviamente ita hatene katak liuhusi tema refere, tenke aproveita, ita tenke aproveita, tenke buka siénsia tuir tema refere tanba ita nasaun mós iha ona etapa ne'ebé maka ita bele dehan sá la'o ona avansa ba oin tanba iha, ita mós koñese ona kona-ba artificial intelligence, ko'alia, ita mós komesa koñese ona kona-ba machine learning, iha mós ita-nia informasaun kona-ba kabu fibra óptika ne'ebé tama mai ne'ebé bele avansa liután. ITPTL realiza semináriu ne'e ho objetivu atu kria espasu ba diskusaun, hasa'e koñesimentu servisu na'in husi parseiru dezenvolvimentu sira, promove diálogu no kooperasaun entre sosiedade sivíl ho parte interesadu sira husi governu. Ekipa kobertura, GMN.